88 kün içinde 100 memleket. Ukrainağa toqtamağan devrialem seyaatından ukrain ailesi, baba, oğul ve qız qaytıp keldi. Olar altı qıtanı ziyaret etti, 140 kilometrlik yolculıq kerçekleştirdi ve milliy rekord qırdı. Seyaatçılar ailesinen mühbirlerimiz körüşti. Просыпаюсь, потом одеваюсь. Завтрак? Завтракаю, потом выхожу на улицу, фоткаю. Uyanam, kiyinem, sabalıq aşayım, soñra çarğa çıqam, foto çekemiz ve taksinen ava limanına ketemiz. Mına böyle tarzda qararnen üç soñki ayını 7 yaşındaki Andrey, babası ve 8 yaşındaki qız qardaşı keçirdi. Bu vaqıt içinde olar 94 kere uçaqta uçtı. Bu ise aman-aman 10 kün avada. Посетить все суверенные государства мира. Bizim maqsadımız dünyanıñ episi suveren devletlerini ziyaret etmektir. Eñ esası bunı 365 kün içinde yapmaq kerek. Biz ukrain balalarını dünyanıñ episi memleketlerini ziyaret etken ilk balalar olğanını isteymiz. Digerler de memleketimizge baqsa ve onıñ aqqında yazsa isteymiz. Pavel balalarınen beraber 100 memleketni ziyaret etti. Seyaat vaqtında seyyareniñ diger tarafı Yañı Zelandiyada ukrainlernen körüşüv eñ güzel oldı, dep aytalar. Мы оказались в гостях у украинских иммигрантов. Нас Biz ukrain icretçilerinde musafirlikte oldıq. Olar bizni küçnen musafir ettiler demek mümkün. Olar 92-nci senesi memleketten ketkenler. Olarnen qonuştıq ve mında musafirlikke davet ettik. Yazıq ki, amma bugünde pek çoq malümat negativi bar. Biz ise mına biz ukrainler Ukrainada yaşaymız, er şey yahşı, keliñiz bizge aytamız. Bu eñ böyle sıcaq ve hoş hatıradır. Aileni devrialem seyaatı milliy rekordnı qırdı. Qısqa vaqıt içinde olduqça çoq memleket. Bundan soñ Fednovlar ailesi dünya rekordını qırmağa istedi. Bir yıl içinde dünyanıñ episi memleketlerini ziyaret etmek. Mission 365 претендует на мировое достижение. Mission 365 dünya muvafaqiyetine iddia ete. Eger niyetler kerçekleşse, Vika öz 8 yaşında ve Andrey öz 7 yaşında bir yıl içinde dünyanıñ 193 memleketini ziyaret etken birinci balalar olacaq. Ve bu ukrain balaları olacaq. Bugünde qoranta Ukrainağa qaytıp keldi. Olar tam tibbiy baquvından keçecek olalar. Soñra ise dünya rekordını qırmaq içün azırlanıp başlaycaqlar. Artem Golub, Maksim Gradobik, İmran Useinov, UATV.